Beleke hambai tini chini ti promothani ongoi Mirzarajapur Kathaliani bisingo Twiwandal Kami o kaisa kotor lukuthum panda bubagarno rugui ongkha tei chini oroni ti promothani candidate David Murasing bini support to kwangma borok oro tini paikha haida amti haikeno chini candidate no tei chini ti promothano tei bubagarno support ebakhe moral support rena bagui nai chini oro paisa paijak chini Tripura People Foundation ni adong song chini takuk Dinesh hambai chini takuk Jhon D hambai takuk Orlando hunnono hambai hangke beleke sung kha sangjak hangke sung borok oro phaine bhai matang boron khoptil kisa khana musumai Sokpayaku ini sing sokpai mani ya golo nukha o jaga o public rok ni je gathering nukmani je crowd nungwa bai sini khas rangka omo haino sing support tini phaino phaiga support sini Tripura sarok ni ingthung ba o jaga to general rok bo tongo একটা minorities rok bo tongo but borong no thumui nukha sing borong support belai no kham belai no khrak busuk joratei khabai phaiga bole sing saimia but sing wansugo borok tabo khabai na phaiga na bubagrano support khainani hinai tai o jagani candidate David Murasing no support khainani hinai जों तो सकबाइगा बेंगलोर हास्टेनि चेन्नई नि बोंखा ऑरलैंडो बोंके चेन्नई सिनि चेन्नई त्रिपुरा पीपल फाउंडेशन नि प्रेसिडेंट बोंके मिस्टर जॉन बोंके बेंगलोर त्रिपुरा सानि प्रेसिडेंट बारे त्रिपुरा पीपल फाउंडेशन बेंगलोर विंग नि प्रेसिडेंट सिनि लगियो ते ओइनो तंगो हैदराबाद रंनि सकबाइनि तंगो केरला नि सकबाइनि तंगो जोंरो तिनि जों खरकतम फाइमानजा फाइलायखा एंड ओ क्राउड नो नुगै आसगा तंगथका खास रांखा ताइ ओइसा तिनि दुइ तिन जागा थाङै फाइगा बाट ओ जागा फाइ finally end of the day sini sal wasting liya khas rangka ani sawi mankha amongke ekdom thansa ni mari nuk kya jaga phai bono thansa जों thansa nangmani tamgai chini thinang ni bagai chini jati ba chini jat chini je Tripura sarok no जों thangnani bagai chini thansa ni nango जों oro party jati ni tongi chugya जों bahai ke buini yakni yoknani amusi जों manai nai buini yakni yoknani hingke buini yakni control yoknani hingke जों thansa nango o thansa ni mari kri hingke chini Tripura sa jesuk seklek jaksak asakno kelek bi thanai tabuk jon tamjen sanam sungai kisa saire gra tini tora chung sokpem belai leri thanga bathai pun belai no hambai chini takuk Rocky Murasing and chini candidates David Murasing no chungoro sokpem te leri thanga karon chungbai alka jaga tini cover khaikya but finally oro phaye je Tripura soro kuthum laimano nugui belai kheno buka tongthoka belai kheno surprise obo haike no joto jaga no Tripura sarok thanchang na nango thanchang chin bubagra no chung joto logire nango chung tam ni bagai chini edisi habang no nang chung foundation ningi chung o jaga o panda nama phaikya hangkang kai Tripura sa agi obo hai tongmaniya Tripura sa asuk khaklap pehele himi tongmaniya but tabu hai jarao chung bubagra no manmani pore Agartala okhano se Tripura sa khoroksa no jodi wansa masa hunna phano kutungna phano ba jekuno kana phano 100 bor wan sugo sommo hai chung thancham mankha o thanchano chung tebo thumna ni bagai chung tini logirena phaiga chini bubagrani tei chini David Murasing tai chini taku Rocky Murasing no mohagen chung tebo buskango bo mohagen dofani bagai samung khai tongana chung tebo khailai tongnai barai pano hambai tini chungoro joto sopaiga bo chungna ringka enro chung logireka last sopai bising pa naban ti asung sanamu chung tumbai hambai no sana salia puchini chennai ni president ke tini ni je o kotorma norung nukhana kotorma lukuthum panda o panda ni chini tini ni panda ni convener chini borom ganang ojai Tripura bini experience kisa sungbai share khainai experience angke amne songni channel ni bisingtui tini je luku kuthum panda khaimani puilao tini luku kuthum panda no charaiti sanani bagoi thanai 2-3 din romuinai je bororok je chini YTF ni tangkra rok jahike chaito guinai salno sal hiya horno hor hiya miapro nukha 11টা 12টা jora porjonto tongmuinai thangka especially Jhon Murasing boni yagulo tongo
sini Nondo Dulal Murasing boni yagulo Sumon Dev Burma teibu kobangma oro jagani Bijoy Murasing Khokon Murasing akon song jahike saitok lai nai borok joto youth dongno thumui nai ibuno specially babe obor special babe charity sanin bage khlaika borong ang puilao ang paiflaya hambai yaparo tei kaisa ang sanani musugo noni Luku kuthum pandao tini phaimani noni channel ni bising ang sanani musugo chini 22 Kathalia Mirza Rajapurni Luku rok tini phunuka borok thanchani bisingtui o asuk rajnitik bai satok jangmani yognani musugo tini phunuka boni bagina ang 22 Kathalia Mirza Rajapurni Luku rok tini je heklai yognani musugoi boba grano tai sini candidate David Murasing no kapalai khlainani bagai tini wo oro kuthum phaika borong nobo ang ani ব্যক্তিগত tai chini party ni ongui nai chini aso kosto khlainai rong ni ongui nai borong nobo hambai tai khaka hamya pharo bwskango 12 tarikh bu amte hekenu jahike sono tini loger uphaika amte hekenu budbur uinai chini oro jagani sung buba grano kaisa MDC sung jaiklai pano gift runai aikai sung pok rujak tongo buba grano boni bagina ang joto lukurong nobo koinai jate bwskang 12 tarikh bu tinini hekleni loger uinai kabang bud ruinai chini oroni jagani candidate borong ganang Sir David Murasing no kaplai khlaitu asukni no ang koinai noni channel ni bisingte ang lukurong ni thani ang koijau hambai